Олимпаг бӕрзӕндтӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Дзӕуджыхъӕу байгом тренировкӕтӕгӕнӕн центр спортивон хъӕбысхӕстӕй. Ӕрыгон спортсментӕн фадат фӕци нырыккон уавӕрты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй, дзюдо, фехтовани, волейбол ӕмӕ баскетболӕй архайынӕн. Центры уӕлахизтӕм тырндзысты 100 сывӕллоны. Кадджын мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Тренировкӕтӕ кӕнынӕн фондз нырыккон залы. Ног уавӕртӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй дзюдо, фехтовани, волейбол ӕмӕ баскетболӕй архайынмӕ. Спортивон хъӕбысхӕстӕй цӕттӕгӕнӕн бирӕвӕрсыг центры уыцы-иу рӕстӕг сӕ бон архайын уыдзӕн 100 спортсменӕн. Ног гӕнӕнты тыххӕй ӕхсызгонӕй дзурынц центры хъомылгӕнинӕгтӕ. Зал небольшой, но тут есть Зал стыр нӕу, фӕлӕ дзы ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Ис дзы райдзаст уӕлӕдарӕс ивӕн ӕмӕ химӕзилӕн уӕттӕ. Ме стырдӕр бӕллиц у олимпиаг чемпионкӕ суӕвын. Уый тыххӕй мын ныртӕккӕ уавӕртӕ фӕзынд. Мӕ разы ӕвӕрын нысантӕ ӕмӕ сӕм цӕудзынӕн. Центры кусынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис тренертӕн дӕр. Грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй богӕлттӕн та ахӕм егъау ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ зал у сӕ фыццаг. Ӕнӕгъӕнӕ дуйнебӕл фӕрацудтӕн ма берӕ фӕйдтон спортивный комплекстӕ, фалӕ мӕнӕ мах спорткомплекски рӕсугъдӕн ма федарӕн ба некӕми фӕййидтон. Ма нин Хуцау еци хъарудзийнадӕ куд радта ӕма олимпийский чемпионтӕ, чемпионтӕ куд цӕуонцӕ ма куд ирӕзонцӕ аци рӕсугъд бунати, уӕхӕн амонд Устур Хуцау раттӕд. Абон 15 спортивон объекты байгом кодтой нӕ бӕстӕйы 12 регионы. Уый къухы бафтыд федералон проект «Спорт. Норма жизни» фӕлгӕты. Кадджын мадзӕлтты трансляци ацыд онлайн хуызы. Регионты разамонджытӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы кӕрӕдзийӕн арфӕ ракодтой. Арфӕйы ныхӕстимӕ ма мадзалы архайджытӕм фӕсидт нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг, президенты уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы спорты министр. Кадджын уазджыты хсӕн республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Осетия всегда была спортивной республикой, и последние Олимпийские и Паралимпийские игры показали о том, что настрой и спорт в республике сегодня есть. Еще раз хочу сказать слова благодарности за то, что мы сегодня можем открыть этот объект здесь и идем по пути доступности спорта для всех категорий. Тренировкӕтӕ кӕнӕн центрӕн йӕ фӕзуат у 3000 квадратон метры. Ӕххӕстӕй цӕттӕ у скусынмӕ. Учебные группы уже сформированы и дополнительно еще будут приниматься в секции с близлежащих районов. Ну, поскольку именно дворец находится в спальном районе города, я думаю, что это будет удобно детям, родителям. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фидӕнмӕ пълӕнтты ма ис ноджы иу ахӕм центр байгом кӕнын. Саразын физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы спортсментӕн ӕмӕ спорты бирӕвӕрсыг галуан. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ объект арӕзт уыдзӕн дунеон ӕмвӕзадыл. Техникон гӕххӕттытыл куыст ныридӕгӕн цӕуы. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй спорты архайыны фадат хъуамӕ алкӕмӕн дӕр уа. Уазиты Залина, Томайты Алана, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.